Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada malam ini kita akan berbicara tentang surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk ini tergolong dalam surat Makkiyah dan terdiri daripada 30 ayat. Nama-nama yang surah Al-Mulk selain daripada Al-Mulk ialah Tabaraka, Al-Mani'ah, penghalang, dan juga Al-Munjiyah, penyelamat. Nama-nama ini antara disebabkanlah antara Al-Mani'ah dan Al-Munjiyah, antara penghalang dan penyelamat, kerana surah ini menghalang dan menyelamatkan pembaca, yakni orang-orang yang mengamalnya daripada siksa kubur. Keutamaan surah, Rasulullah SAW bersabda, Surah Tabaraka hiyal mani'atu min azabil qabr. Surah Tabaraka ini, surah Al-Mulk ini adalah mani'ah, penghalang. Nama yang awal tadi, Al-Mani'ah, penghalang daripada siksa azab kubur. Mari kita pergi pada tema utama surah Al-Mulk. Tema utama daripada surah Al-Mulk adalah menjelaskan bahawa pengaturan alam semesta dan kerajaan seluruhnya berada mutlak dalam kekuasaan Allah, kekuasaan mutlak Allah SWT. Antara tema-tema surah Al-Mulk ialah penjelasan hikmah daripada penciptaan makhluk. Yang kedua, aturan alam semesta yang indah dan mengagumkan ini serta tidak ada cacat celah pun kepadanya. Seterusnya, penjelasan tentang keadaan orang-orang kafir pada hari kiamat dan seruan kepada orang-orang kafir untuk berfikir, untuk tadabbur tanda-tanda kebesaran Allah SWT dan arahan untuk menggunakan akal secara bijaksana. Mari kita lihat intisari surah Al-Mulk. Lafaz Tabaraka disebutkan pada awal ayat bersama dengan penyebutan Al-Mulk, kerajaan. Ini bertujuan untuk menunjukkan bahawa keberkatan Allah SWT itu merata-rata dan mencakupi seluruh kerajaannya. Qatadah radhiyallahu anhu berkata, Allah SWT menciptakan bintang-bintang di langit untuk 3 sebab. Apa fungsi untuk bintang-bintang di langit ini? Yang pertama adalah sebagai alat pelempar syaitan. Yang kedua sebagai perhiasan langit. Dan yang terakhir adalah sebagai petunjuk dalam kegelapan di darat dan di laut. Jadi bintang-bintang ini menjadi sumber rujukan kepada pelayar-pelayar dan juga orang-orang yang di darat lah, contoh di padang pasir, menggunakan bintang-bintang ini sebagai penanda arah. Allah SWT tidak akan mengazab seseorang pun selama hidayah belum sampai kepadanya, petunjuk belum sampai dan hujah belum tegak ke atasnya. Allah SWT berfirman, famshu fi manakibiha, maka jelas-jelas di segala penjurunya. Ini adalah dalil atas wajibnya mendatangkan sebab dalam rezeki dan agar seorang hamba tidak hanya duduk pasrah redha secara tidak berusaha. Meskipun Rasulullah SAW bersabda, sekiranya anak Adam lari dari rezekinya sebagaimana ia lari dari kematiannya, niscaya rezeki akan mendapatinya sebagaimana kematian akan mendapati dirinya. Maksudnya apa, tuan-tuan? Walaupun dia lari ke mana pun, rezeki akan meluncur kepadanya, akan sampai juga. Kalau Allah takdirkan rezeki itu adalah hak miliknya. Seperti mana kematian juga. Kalau Allah dah takdir mati pukul 10 mati. Tidak awal ataupun tidak lewat sekalipun. Yang terakhir ya, seorang mukmin seharusnya tidak tertipu dengan kekuatan dirinya, tetapi hendaklah kita merendahkan diri di hadapan Allah Azza wa Jal dan tidak takut kepada seorang pun selain hanya kepada Allah SWT, meski sebesar apa pun kekuatannya. Kerana sesungguhnya kekuatan mutlak hanyalah milik Allah SWT. Sebenarnya yang diterangkan dalam surah Al-Mulk ayat 20. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman inil kafiruna illa fi ghurur. Yang bermaksud, atau siapakah yang akan menjadi bala tentera bagimu yang dapat membelamu selain dari Allah, Tuhan yang Maha Pengasih. Orang-orang kafir itu hanyalah dalam keadaan yang tertipu. Al-Mulk ayat 20. Maka sehendaknya orang mukmin itu tidak terlalu bangga dengan kekuatan dirinya ataupun tidak takut dengan kekuatan orang lain. Kerana kekuatan yang mutlak itu adalah milik Allah. La haula wa la quwwata illa billahil azim. Dan tidak ada daya upaya melainkan dengan izin Allah SWT. Itu saja pencerahan surah Al-Mulk kita malam ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.